Gala Silesian MMA 23. Rozpoczyna się od pojedynku Adrian Kucypera kontra Dominik Sitko. No tak, tutaj Mateusz na galach Silesian, czy VIPA, czy MMA, tak zawsze są pełne trybuny, hala jest pełna, chociaż jeszcze tutaj widzimy kilka jest wolnych miejsc, ale one na pewno się zapełnią, jak już tylko zawodnicy z Chorzowa będą wchodzić do klatki. Ale okej, zaczynałem pierwszy pojedynek. Dominik Sitko próbuje wywierać presję na Adrianie. Tak, Adrian Kucypera, czerwony narożnik, niebieski Dominik Sitko. Na razie, panowie, tutaj taka wymiana badawcza w stójce, niczym rasowi bokserzy. Ale Adrian tutaj trafił. Ale Dominik nie jest mu dłużny tutaj. I już poszedł po nogi i już ma parter. Jeszcze tylko ustabilizować tą pozycję. Dobrze odciągnął go od siatki. Sprawdza się to, co mówiłem wcześniej. Tak, mówię, no chłopak 17-letni, ale naprawdę oglądając jego wcześniejsze pojedynki, niesamowity background. Widać, że MMA jest dla niego całym życiem. No i na pewno będziemy mieć z niego pożytek i może zawodnik Silesian MMA będzie walczył kiedyś i w UFC. Myślę, że warto nadmienić, że jest to świeżo upieczony mistrz świata. Tak jest, dokładnie tak. A swoją finałową walkę, notabene, z tego co pamiętam, też wygrał właśnie poddaniem. Czyli mamy takiego typowego grapplera, który jak już zejdzie do parteru, to czuje się tam jak ryba w wodzie. Inaczej bym tego nie ujął. Dominik świetnie kontroluje pozycję. Tak, tu już ma teraz boczną. Próbuje ustabilizować. Też troszeczkę problemu sprawia mu to, że Adrian jest przy siatce, no i to też na pewno pomaga Adrianowi, ale będą plecy zajęte. Blisko były złapania tam duszenia zza pleców. Mały włos, a Adrian byłby naprawdę w poważnych. Teraz też już jedna technika z jednej na drugą. Naprawdę, no Dominik jest bardzo kreatywny, jeśli chodzi o tą walkę w parterze. On po prostu to czuje. To jest chłopak, który czuje ten parter. Taki można powiedzieć drugi Jakub Wikłacz. Dokładnie. Czyżby próbował założyć balachę, bo tak chyba tak. Tak jest. Tak od razu zauważyłem, jak poszła ręka jego do środka, zaczął uderzać po korpusie, no i pewnie będzie chciał wyrwać tą rękę, no i cały czas próbuje, cały czas walczy. Przypominam, że jego rywal jest starszy od niego aż o 9 lat. Ta próba może Dominika kosztować naprawdę bardzo dużo tlenu. Tak, no bo Adrian jednak mocno cały czas zapiera tą rękę i nie daje jej wyrwać. Dokładnie. No ale runda ewidentnie wygrana przez Dominika Sitko. Nawet mógłbym stwierdzić, że tutaj punktacja 10-8 byłaby wręcz prawidłowa. Jak najbardziej. Adrian na pewno nie może pozwolić sobie na to, żeby przebieg kolejnej rundy wyglądał dokładnie w ten sam sposób. Tak, Adrian już zaczyna po prostu od kolejnej rundy tym, że on musi gonić ten wynik. Dominik, można powiedzieć, że jak zawalczy w ten sam sposób, no to już zapewni sobie zwycięstwo, jeśli dojdzie ta walka do decyzji. Nawet jakby trzecia runda potoczyła się inaczej, to też niewiele to zmieni. No ale zaraz zobaczymy powtórki, które zaserwują nam realizatorzy najlepszych akcji z tej właśnie pierwszej rundy. Widzimy, jak tu narożniki pracują, podpowiadają swoim zawodnikom. Ogólnie, Mateusz, ty dużo razy podczas walk potrafiłeś wyciągnąć ten przekaz od narożnika, żeby zmienić coś w twojej walce, czy raczej było to ciężkie? Wiesz co, tak naprawdę jestem bardzo początkującym zawodnikiem i było to dla mnie naprawdę ciężkie. Natomiast miałem na tyle dobry narożnik, że i tak potrafili do mnie dotrzeć. No to bardzo dobrze. Właśnie mówię, praca narożnika jest bardzo kluczowa. Niektórzy nawet omijają to, że no narożnik jaki jest, to jest, zawodnik walczy, ale jednak te wskazówki, jak ktoś widzi z perspektywy drugiej, trzeciej osoby, to co się dzieje w klatce, no to umiejętnie wykorzystując te podpowiedzi narożnika można naprawdę zmienić przebieg walki, nawet taką, którą się przegrywa. No i zaraz rozpoczniemy drugą rundę. Sam jestem ciekawy, czy będzie podobny przebieg, czy jednak zobaczymy zmartwychwstanie MMA Adriana Kucypera. Jeśli Adrian nie przyspieszy w tej rundzie i nie będzie starał się presować, to podejrzewam, że przebieg drugiej rundy będzie wyglądał dokładnie tak samo jak pierwszej. No i chyba to tak wygląda nam, bo Adrian znowu na wstecznym, a Dominik bardzo dobrze atakuje. Teraz taktyka bokserska zakończona lewym high kickiem, faktem na gardę, ale naprawdę była ładna. Ładny lewy prosty w wykonaniu Dominika i mamy znowu przechwyconą nogę.
Czy tak samo łatwo uda się obalić? Teraz Adrian dobrze broni na razie tą próbę sprowadzenia. No jest, Dominik dopiął swego. Zaprosił znowu Adriana do swojego świata. No i tu chyba będziemy mieć raczej przebieg podobny jak w pierwszej rundzie, skoro obaj panowie znaleźli się już w parterze. Tu dosiadł, jeszcze ta jedna noga jest uwięziona, ale czy Adrian będzie ground and pound? Adrian musi szybko zareagować, bo za chwilę sędzia przerwie tę walkę. Tak, też musi uważać po prostu na to, żeby też nie oddać pleców, ale teraz biernie się broni. Sędzia już daje sygnał, żeby ta obrona była aktywna i chyba zaraz... Tak, mamy przerwanie. Jest wygranie przez ground and pound. Dominik Sitko, druga runda. Zwycięstwo przed czasem. No naprawdę, klasowa walka w wykonaniu Dominika Sitko. I jaki teraz kolejny cel, jaki kolejny przeciwnik dla Dominika? Może coś wagę wyżej. Może i tak, a może już po prostu niedługo warto się zastanowić, jak będzie ta 18, żeby przejść na te MMA zawodowe. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, bo chłopak, tak jak wspominałem wcześniej, ma ogromny warsztat, duże doświadczenie pomimo tego młodego wieku, bo warto nadmienić, że on ma naprawdę nadal 17 lat. Tak jest, dokładnie tak. To jest naprawdę młodzieńczy wiek, jeszcze nie jest dorosłym facetem. Przenosimy się do oktagonu, gdzie ogłoszony zostanie oficjalny werdykt. Narożnik przez nokaut techniczny Dominik Sitko! Jeszcze raz, kochani, przypominam, sponsorem tej walki Viva Car Detailing. Bardzo prosimy o wręczenie pucharów. A to jest chwila dla reporterów.